Odo gutarati banttana ayssiyo seeray de'ikkonne dooruwabaa naqaashiyo wode biheeraawe dooruwa borddee kessido seerata naagana bessoosona. Yaatin wodala ganjjeti dooruwabaa naqaashiyo wode eta la'atettaa maatay awa gakkanaashiinee yaagiyagaa Wolaytta Sooddon de'iya odo gutaratun oottiya wodala ganjjeta oychchida. Naqaashaa gattite intteyyo anttuwa immida giyaba biheeraawe dooruwa borddiyappe ekkiyogee naagettiyaba. Hagaappe aaruwan qassikka dooruwa xaabeti dumma dumma sohuwan de'oosona. Dooruwa xaabiya ba doorido xaabiya biidi naqaashaa gattana danddayees. Issi dooruwa man''iyakko biyo wode ha dooruwa man''iyawu ayssi yaadii giidi teqqiya kifilee daanawu danddayennaagee biheeraawe dooruwa borddee wodala ganjjetuyyo immido maatatu giddoppe issuwa. Haray qassi hanotay ay malatii giyagaa naqaashiyo maatay de'ees. Dooruwappe kasiyan polettiyabata, dooro gallassan cenggurssaa immiyo hanotay, deree dooriyo hanotay ay malatii giyagaanne omarssan cenggurssaa qoodiyo wodiyan diyabaakka deriyayyo gattanawu, misileta ekkanawu poloy ay malatii giyabaa kaalli xeelliyo maatay de'ees. Doomettan doommidi poluwa gakkanawu de'iya dooruwa gallassaa deriya erissiyogan doommidi dooruwa giddon qassi doomettan doommidi poluwa gakkanawu de'iya hanotata, leemisuwawu dooroy aybaagee, dooruwa wodiyan waanana koshshii, karddiya ekkiyo wodiyappe doommidi ba cenggurssaa deree immiyo gallassaa gakkanawu de'iya hanotatun de'iya seeran uttida qofata qoncciyan deretettaassi gattiyogee wodala ganjjetuppe naagettiyaba. Dooruwappe kase, dooruwa wodenne dooruwappe guyye wodala ganjjeti seeraa naagidi oottiyogeeti seeraa bollan boxooxi uttidaageeti de'oosona. Dooroy polettanaappe kasetidi de'iya wodiyan dooroy koshshiyogaa, dimokiraasiya maataa qassi deretettay oosuwan peeshshiyogee deretettaayyo ayba go'aa immiyakko, ba dooridoogan ba koshshan aqiyogee deretettaayyo ayba go'aa ehii? Dimokiraasiya maataa giyogee hegaa. Bana go'iyagaa deretettay eranaadan, deretettay ba dimokiraasiya maataa go'ettanaadan dimokiraasiya go'aa deretettaa eretissiyogee wodala ganjjetuppe naagettiis. Issi wodala ganjjee dooruwa seerata bonchchidi haraatu maataanne qofaa qizaggennan suure naqaashaa deriyawu gattana besseesikka goosona. Wodala ganjjeti sima dooruwassi biyo wodiyan ekelee hegaa dooriis, ekelee qassi hegaa dooribeenna giyogaa oychchanawu koshshenna. In qassi dooruwa cenggurssaa immiyo sohuwappe haakkidi eqqana koshshees. 200 meetire gees. Haakkidi eqqidi dumma dumma naqaashaa ekkana koshshoosona. Suure doorana mala, siraatan doorana mala naqaashata gattidi odo gutaratan aattana koshsheesippe shin hegaappe kareera diyabaa aybanne gelana koshshenna. Dumma dumma go''aa immana giyageeti daana danddayoosona. Dumma dumma hegaadan haniis giidi odite, carkkuwa bollan peeshshite giidikka cimmiyageeti daana danddayoosona. Hegaa giddo gelana koshshokkona. Hegaa giddo gelidi eti carkkuwa bollan peeshshikko oyshettoosona. Hagaa doora, hegaa dooroppa giyogee danddayettenna. Seerankka teqettidaagaa hegee. Hegaappe gaxa baggaara qassi doorettiyageetussi woykko dooruwassi shiiqidaageeti bantta qofaa deretettaayyo gattana giyaba gidikko ubbaayyokka lagge gidida carkkuwa wodiya immiyogee eti bantta qofaa deretettawu qonccissanaadan oottiyogee wodala ganjjetuppe naagettees. Issuwa miyyiya oyqqidi haraa qassi qizaggiyogee woykko haray ba qofaa loyttidi qonccissennaadan qaadaa diggiyogee seeran teqettidaagaa. Kiyidi doorite, intte cenggurssaa immite, dimokiraasiya maataa go'ettite giidi qaattees, denttettees wodala ganjje. Dooridi kiya deretettaakka oona dooradii, ayssi dooradii giidi oychchenna. Oychchiyo aybakka seeran imettida maati baawa wodala ganjjees. Issi izaawu dosiyo leemisuwawu polotikaa parttee diyaba gidikkokka ha parttiyassi yara gidana danddayenna issi wodala ganjjee seeran qoncciyan uttido gishshawu giyogaa. Hegaappe gaxaara deree hagaa oottana koshshees giyo issi aawu ba koshshan bariyyo yiidaadan oottiyo oosoy de'enna. Dere asay la'atettan, saruwan, dimokiraase ogiyan dooruwan hashetidoogaa qonccissiyabata go'ettanawu besseesippe attishin giddo gelidi taanikka aawa gidikkiniya, miidiyan oottays gidikkiniya, dooroy hagaa mala hanotan baanawu koshshees gidenne giidi aawatettay imettido asadan miidiya aawatettaappe kareera de'iya allaalletu giddo gelennan qoncciyan oosettiya oosuwan hashetidi oottidi takkida ha dooruwankka hegaa mala hanotan oottanawu bessees gaada qoppays. Go'ettiyo qaalatakka asaa bochchennan, dooriya asaakka bochchenna hanotan naqaashaa gattana koshshees. Wodala ganjjiya kiitaykka hegaa. Ayssi giikko wodala ganjjiya go'ettiyo issi issi qaalati dumma dumma metota ehoosona. Hegaassi dooriyageetu asumma maataa bochchennan, hara dumma dumma maatakka bonchchennan sima dooruwa suure naqaashaa gattana koshshees. Wodala ganjjeti hagaa poliyaba gidikko qara dooruwabaa polisiya allaalle xeelliyogeeti qassi eta maataakka bonchchana koshshees giidosona. La'atettan wontta qaaxxana koshshees giyo maataa sarotettaa bonchchissiya Dumma dumma kifileti xaaciyappe doommidi tumaa kessiya kifiliyappekka doommidi ubbaykka wodala ganjjiyayyo de'iya maataa sugana koshshenna, la'atettan naqaashanaadan injje sohuwa ayyo bawu hanaadan seeraa naagidi naqaasho giyogan yeddi bessana koshshees. Maataawatikka gidin xekkan xekkan dumma dumma maataawatuura gayttana danddayoosona. Wontta issi giidobatuppe issoy naqaashaa demmiyo maatay de'ees. Wodala ganjjiyayyo naqaashanawu biyo wodiyan naqaashaa demmiyonne maaduwakka demmiyo maatay de'ees. Maaduwa demmiyooppe biheeraawe dooruwa borddiya baggaara xalaala. Maataawatuppe maaduwa demmiyaba gidikko seeray naagettibeenna giyogaa dooruwa baggaara hagaa malabata ubbankka kaalettiyageetikka akeekana koshshees. Dooruwa polisiyo wodiyan woykko dooruwa naqaashiyo wodiyan hanniiraba hanno yaatoppa giyogaa kawo maataawatuppekka nangettenna woykko polanawu bessenna, hegaa malabay attanawu koshshees kaalliyagan giya qofaa immanaassa. Sinttaara yiya Guuliyaa agina 12n Wolayttan polettiya deriya maachchaa dooruwa naqaashshanawu eta eqotay haara giigidoogaakka wodala ganjjeti qonccissidosona.